Makanya ada cerita para hadirin, kita bakisah mang lah dikit mang lah. Nah, ada. Ada, Pak. Pon. Amsal janda, alhamdulillah janda tuh. Bah. Udah, janda. Ah, ya kah. Nah, jadi ya kah, ini hadis diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas. Ya kah, Ibnu Abbas. Jadi jar Ibnu Abbas, kana Yahudiyun bisyam. Ada di negeri Syam bahari, ya kah? Hadis nih, di negeri Syam dahulu ada seorang Yahudi. Orang Yahudi, ya kah? Karena ini orang Yahudi yaqra'ut Taurata fi yaumis sabti. Si Yahudi ini setiap hari Sabtu dia membaca kitab orang Yahudi, yaitu yang diturunkan kepada Nabi Allah Musa, yaitu Taurat. Tahulah Taurat, Mang? Taurat. Tahulah. Pakai kemet. Oh, ya kah? Jadi, ya kah, orang Yahudi ini membaca ia akan kitab Taurat fi yaumis sabti, pada hari Sabtu. Nya orang Yahudi itu jadinya membaca Taurat, memang hari yang dibesarkannya itu harinya hari apa? Hari Sabtu. Hari Sabtu. Ada orang Islam, hari besarnya orang Islam hari apa? Hari Jumat. Amun orang Kristen, ya kah, hari besarnya itu hari Minggu. Nah, ya kah? Makanya inya hari itu inya membaca kitab Taurat. Dan hari itu inya kada boleh maunjun hari Yahudi, orang Yahudi. Ya kalo, kada boleh orang Yahudi, kada boleh maunjun hari apa? Hari Sabtu. Kenapa? Inya dapat ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa inya ini kada boleh maunjun hari Sabtu. Sekalinya orang Yahudi-Yahudi ini diberi ujian oleh Allah, yaitu yang mana hari Sabtu tu iwak banyak banar. Bah, apa? Bujuran, apa dusta? Jalan-jalan langsung paget. Nah. Nah, ini nah, ini nah. Jadi, ya kah? Hari Sabtu ini iwak banyak banar. Jadi, inya handak maunjun, handak manangkap ni kada boleh. Hari Sabtu. Sakalinya orang Yahudi ini culas. Jadi hari Sabtu nitu dipasanginya rengge dulu. Iya kah? Dipasanginya rengge. Jadi inya kada membangkit rengge itu hari Sabtu. Tetapi dibangkitnya kena hari napa? Hari Minggu. Jadi jarnya ulun kada manangkap iwak hari Minggu. Ulun manangkap iwak, kada manangkap hari Sabtu. Ya kah, ulun manangkap iwak hari napa? Hari Minggu. Iya nang Allah sarikan tah. Ya kah, nang napa? Kunu qiradatan khasiin. Ya kah, jadilah olehmu menjadi, ya kah, warik akhirnya. Ya kah? Nah, tapi ini masalahnya urang bahari. Amun urang wahini maunjun aja hari Sabtu. Jangan takutan. Ulun bisa, urang betakun, guru umpat betakun lah jar. Bulih haja kah wahini kita maunjun hari Sabtu yu jar. Kanapa gerang jar urang? Apang ulun maunjun hari Sabtu jar, ulun dipaguti anak ulun jar. Abah jangan tulak bah, kena abah buliknya jadi warik jar. Iih. Mbah. Nah, ya kah? Jar urang itu masalahnya kaya itu. Amun kita nini maunjun hari Sabtu tah kada bulih jua. Hari Minggu kada bulih jua. Hari Ahad, Senin, Selasa, Rabu kada bulih jua kita ni maunjun. Amun nang diujuni danau urang. Ya kalo? Nah, kada bulih jua am. Tapi amunnya nang diunjuni nitu nang bebas saja, boleh, kada apa-apa. Ya kah? Jangan maunjun di danau urang lah. Atau di pahumaan urang tah jangan jua. Amun pahumaannya sudah baapa? Sudah baapa? Ini banyu, nah, kalo sakalinya banyu ni turun, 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 lalu sudah batabat tu nah. Sudah batabat, batabat galangannya sudah naik. Di bawahnya di pahumaan tu banyu, jangan jua diunjuni. Kanapa? Itu hak urang nang napa tah? Nang ampun siapa? Ampun pahumaan. Nah, tu. Nah, iya tu. Bisa banyak nang sarikan nang itu kan. Nah, cuma kada tahu lah, itulah untungnya. Ya kan, daripada berkelanjutan kita salahnya ya kalo. Mun handak maunjun, maunjun nang bebas saja. Bebas saja nang maunjun. Ya kah, di mana? Di Riam kah? Maunjun nang di lautnya nitu. Jangan jua pang keramba urang diapai. Diunjuni. Ya kah? Iya, nang katukannya tak anu di rumah, tabini sarikan banar. Aduh, usah maunjun jar bini. Buang-buang duit aja, besangu sing banyakan. Tetapnya maunjun jua. Maka sakalinya maunjun seharian, hara kada pakolehan. Mun kaya apa buliknya artinya dimamai bini jagarnya nini. Ya kan, daripada dimamai bini, ya nang nukar tah napanya. Iwaknya nukar, nukar 2 kilo. Ya kah, sampai ke rumah jar bini, bulihi lah maunjun. Bulihi artinya. Mana? Ento lihati artinya. Sambil anu si lakinya nih ke dapur nih. Bini melihati ya, wah banyak bulihi. Sakalinya bini pintar jua. Ditimbangi bini pas iwaknya 2 kilo. Ya kah? Ujar bini, oh abahnya, napa bulihi kalo? Bisa ikam maunjun lah jar. Mapas 2 kilo unjunannya jar. Ah, ya kah? Katahuan bini akhirnya. Sudah jar bini. Kada mau jua. Aku aja nah minta duit pulang jar bini. Ya kan, daripada ikam habis duit dibawa maunjun dapatnya kada jua. Baik aku minta duit. Jadi ujar si bini, jar laki, cagar napa minta duit? Barang ai artinya cagar senam jumbo, kanapa nih Tosan? Hah? Jumba kah? Oh, jumba. Senam jumba apang nih bini nih tebulujur awak nih lamak banar sana eh. Model ikam bahari kaitu tah. Ya kah? Nah, jadi ujar laki jangan, kada usah, kada mau jua bakurus. Mau bakurus. Aku sudah batakun konsultasi lawan dokter. Ujar dokter mau aja bakurus awak nang lamak-lamak nitu. Ujar bini, ujar bini kada, ujar laki kada mau. Ujar bini mau. Buktinya ujar laki, ikam biarnya olahraga terus kada mau bakurus napa? Buktinya ikan hiu atau iwak paus tah inya saban hari olahraga bakunyung aja nah. Nah. Maulah inya bapak bakurus kada mau bah jar bini ini dasar kada mau bari duit jua eh. Ai sudah kada jadi jar bini. Nah iya tah artinya. Ya kah? Engka itu minta duit aja 200 ribu kajar. Cagar napa pulang jar laki. Cagar ke pasar batukar jar napa tuh pakakas di dapur sudah habisan. Nah iya tah jar laki kada papa mun cagar batutukar cagar pakakas dapur. Ya kah? Nah julungi duit cuma buliknya banar ai lah jar laki. Jangan kada ingat tukarakan aku buah-buahan. No. Jar bini, cagar napa nukar buah-buahan tumben? Biasa kada pernah minta tukarakan buah-buahan jar. Kalu ai artinya kulitku nini mau jua belembut dimakani napa artinya buah-buahan. Jadi jar bini kada harapan mau belembut. Mau jar dokter kada mau. Mau jar bini buktinya kada mau. Warik tah saban hari makan pisang di hutan kada mau napa. Kada mau belembut nah lo dibalas urang eh. Dibalas urang mang eh. Mbak mun sudah kawin kaya apa lah jar. Ah, ya kan, masya Allah. Ya kak. Ini abah mau kawin nih, mama. Hah? Sudah saya abah mama. Nah, kaya itu tah. Jadi ini orang Yahudi kita bulikakan, ya kan dia ini membaca kitab Taurat di hari Sabtu, di hari Sabtu. Ya kah? Fawajada fiha, maka orang Yahudi ini mendapati di Taurat, ya kah? Na'tahu wa sifatahu sallallahu alaihi wasallam fi arba'ati mawadhi. Sakalinya di hari Sabtu yang pertama, buka-buka kitab empat lambar di dalam Taurat mengesahkan sifat Nabi aja. Empat lambar. Ah, artinya kisah Nabi Muhammad nih. Inya nih dulu hati nih memang kada katuju. Akhirnya summa qata'aha. Kemudian nang empat lambar tadi diapanya? Ditataknya, ya kah? Dirabitnya. Summa ahraqaha, kemudian dibakarnya itu yang empat lembar. Summa fis sabtis sani, kemudian di hari Sabtu yang kedua, minggu dudinya pulang membaca pulang ia akan Taurat. Ya kah? Fawajada fiha, fawajada fiha, ya kah, fi samaniyati mawadhi. Sakalinya limbahnya dibaca Sabtu nang kedua malah bebanyak lapan lambar pulang di dalam kitab Taurat membicarakan mengenai sifat-sifat Nabi. Fa ahraqaha pulang, maka diapanya pulang, fa qata'aha, maka dia sobek lagi. Limbah dia sobek, ya kah, summa ahraqaha pulang. Kemudian dicuculnya pulang. Bahabisan Taurat jagarnya. Summa fis sabtis salis, Kemudian pada hari Sabtu yang ketiga, minggu ketiga hari Sabtu, fawajada fiha, didapatinya pulang, fisnai asyara maudi'an, 12 lembar pulang ada urang membicarakan mengenai Nabi Muhammad di kitab Taurat. Fatafakkara, maka inya nang ketiga ini kada langsung dirabitnya. Ya kah, fatafakkara, maka dia memikirkan, jarnya, in qata'tuha, amunnya aku rabit, saratit Tauratu kulluha na'tan lahu. Ini bahabisan jar ini Taurat ini. Tatinggal selambar dua lambar aja lagi ini. Iya kah? Nah, jarnya nih. Mbah, limbah itu, ya kah? Fasa'ala ashabah. Maka si orang Yahudi ini menanyakan kepada temannya. Iya kah, jarnya ini kenapa jadi Taurat nih banyak banar kisahnya, kisah Nabi Muhammad aja. Fasa'ala ashabah, maka dia bertanya kepada teman-temannya. Ujar orang Yahudi tadi, "Man huwa Muhammad?" Siapa gerang Muhammad nih tuh? Jadi hibak Taurat isinya napa? Mengenai Nabi Muhammad nitu ja, siapa gerang? Jadi ujar kawannya, "Huwa kazzab." Oh, ikam Muhammad itu urang nang raja pendusta. Wah, ikam jangan baparak-parak nitu. Itu urangnya ikam parah-parah nitu. Iya kah? Jangan, huwa kazzab. Urangnya raja pendusta. Khairun laka alla tara Muhammad tuh. Kalau perlu lagi, jangankan ikam badapat, kalau perlu Muhammadnya ta jangan sampai melihati ikam, walaupun ikam kada sadar dilihati Muhammad. Kenapa? Pasti ikam kena taumpat habis ya kisah. Ikam pasti taumpat. Itu urangnya sahir, raja tukang napa? Tukang seher. Iya kah? Nah, ini memang gitu. Urang amun sudah badapat lawan Nabi Muhammad tuh liut. Pasti umpat, nang kaya apa aja sariknya. Tapi bukan Rasulullah tuh ahli seher, kada. Tetapi Rasulullah tuh akhlaknya luar biasa. Jadi urang tuh sebertaan tepikat lawan Nabi ini tuh. Wah, kada kegampangan Rasulullah. Wah, kada kegampang. Bah, tahu lagi ya. Ya kan, ujar Anas bin Malik ya lo. Ujar Anas bin Malik, "Khadamtun Nabi ahun, aku ini ditagur Nabi apapun sesuatu nang kuperbuat. Lima fa'altah? Kenapa ikam gawi meng kaini, Nas?" Kada bisa. Dan kada pernah aku, ujar Anas, ditagur Nabi sesuatu nang aku tinggalakan. Lima taraktah? Kenapa ikam tinggalakan? Kada ikam gawi, kada pernah, jar Anas, selama 10 tahun. Kita jangan urang, kuitan di rumah gin rancak aja mamamai. Ya kah, bungul banar nyawa jar. Paksa aja anak, anak pian pang, pian jua bungul, habis ulun bungulnya. Ya kah? Ya kah? Ada Rasulullah kada pernah kaya itu. Makanya para hadirin, Siti Aisyah tuh pernah ditanya lu urang, "Wahai Siti Aisyah, pian pang artinya nih, so anu istri Nabi, pian pang artinya sakamar, ya kah, saranjang, meng kayapa gerang Rasulullah nitu?" Ujar Siti Aisyah, "Bah, Nabi nitu ikam bah. Kada kawa ngesahakan aku tah. Sebertaan akhlak Nabi tu karada nang kada baik. Luar biasa Nabi tu." Padahal Siti Aisyah ini kan kawin lawan Nabi umur 9 tahun, 7 tahun kawin, 9 tahun bakurubut. Iya kah? Nabi sudah 50-an, iya tak? Iya kah Siti Aisyah ni liut lawan Nabi? Liut. Ya kah? Urang wahini laki tuha, bini anum. Bah, dah. Mauk tu pang. Saban hari handak membawa nukar pentol aja. Ya kah, ngalih. Ada ini Siti Aisyah nang umur hanya 9 tahun lawan Nabi, lucut Siti Aisyah. Wah, ada gampangan Nabi nih, pian. Kenapa? Karena Nabi ini addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Aku ini, ujar Nabi, langsung dididik Allah. Makanya aku ni lahir dalam keadaan yatim. Kada bisi abah. Ya kah, umur 6 tahun mati siapa pulang? Mati mama pulang. Ya kah, mbah mati mama umur 8 tahun, mati pulang kai. Ya kah? Jadi, nang mendidik aku ni karada, mbah siapa? Allah Ta'ala langsung nang mendidiknya. Jadi, addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Telah mendidik akan daku oleh Tuhanku, dia didik aku dengan sebaik-baik pendidikan. Makanya Siti Aisyah, bah ikam. Jadi jar lain, contohakan pang mang kayapa? Contohakan tah mang kayapa Rasulullah tu, artinya kesahakan sabuting aja kah, babarapa kah? Nah, ikam lah, jar Siti Aisyah, Rasulullah tu ikam tahu kah hebatnya? Amun Nabi tah datang berdakwah, datang berdakwah, ya kah, ku wadah giliranku. Padahal datang berdakwah ni sudah tangah malam, ibaratnya bahari. Ya, ta bapender lawan aku. Wahai Aisyah, jar Nabi, ikam handak perlu kah lawan aku, kada kah? Jar Siti Aisyah. Jar Nabi ta, ikam perlu kah lawan aku, kada kah? Kalu ai ikam mahadangi banar lawan aku, jar Nabi, napa nang mau ikam aku turuti, jar Nabi. Nah, aku layani ikam napa ikam handak. Wow, jar Siti Aisyah. Ya kah? Aku ikam di apa, dihargai kaya itu. Amunnya ikam Siti Aisyah kada perlu lawan aku, ikam handak guring jua, nah aku minta izin, aku handak sumbahyang lah, jar Nabi. Baizin Nabi. Iya kah? Kada nang kaya ini tuh. Tahu ja laki handak sumbahyang. Ya, pina koleset-koleset di higa awak. Iya kah? Bahapal kada bisa. Jadi aku ni jar Siti Aisyah, mang kaya apa ikam kada rasa bangga banar aku ni dihargai. Jadi Nabi tu kada egois lah ngarannya tuh. Kada egois Nabi tu. Ya kah? Nah, jar Siti Aisyah kaya apa? Pernah jar Siti Aisyah, aku, ya kah, anu, mahadangi Nabi taguring, limbah sampai ke subuh, dilihati Nabi kadada di higa, limbah membuka lawang sekalinya Nabi di mana? Guring di palatar. Astagfirullah hatinya. Kenapa wahai Rasulullah pian guring di palatar? Kenapa pian kada ngetok ulun kah? Jadi jar Nabi, aku sudah jua mengetok ikam dua tiga kali, sakalinya ikam membunya taguring, jadi ikam kada mendangar. Jadi aku kasian dua ikam, jar Nabi, ikam kauyuhan sudah di dapur. Jadi aku guring di palatar aja. Wow, ya kanya kita, wow. Ya kanya gandah lagi pang. Mulai bawah rumahan dirujak kaya itu nah. Ya kah, sampai nang 10 buah rumah kanan kiri tah napa? Mendangar, tapalik bini itu supan. Ya kah, uma jar bini nda nyesal banar bisi laki nang kaya ini nini. Ya kah, tahu nda jar anu mencari laki nang model kaya amang itu dah. Jangan. Oh, janganlah. Ya kah. Ada bakle, ya, yang saya. Wah, iya, sip lah. Janda tuh. Mana janda pulang. Janda. Ya kah? Pulang. Oh, ini memang janda terdepan. Ya kah? Jalan-jalan nah. Batik. Nah. Di sini ada janda. Nah. Namanya Habib Mustafa Kambang lah. Wah. Ya kah? Nah, masya Allah. Nah, itulah Rasulullah tuh luar biasanya. Kenapa? Karena langsung dididik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar Yahudi tadi, "Man huwa Muhammad?" Siapa itu Muhammad? Jadi ujar kawannya, "Huwa kadzabun, khairul laka alla tarahu wa la yarak." Bagus banar ikam jangan sampat pernah ikam melihat Nabi, kalau perlu ikam jangan dilihatinya Muhammad nitu. Bahaya ikam. Kenapa? Pasti ikam akan taumpat lawan Nabi tu. Padahal urang nang taumpat lawan Nabi tu bukan karena napa-napa, karena akhlak budi pekertinya nang sangat luar biasa. Makanya ada hadis Nabi nang bagus, jar Nabi, "Innakum la tasa'unan nasa bi amwalikum, walakin yasa'ukum minkum bastu wajhin wa husnu khuluq." Apabila ikam handak menggait hati seseorang agar orang itu cinta kepada kamu, maka gaitlah hati mereka itu dengan bastu wajhin, muka itu penuh dengan senyum, wa husnu khuluq, dan akhlak budi pekerti yang baik. Jangan kita menggait hati orang dengan mengandalkan harta, karena harta kada anu. Itu tuh perlu banar ingatakan ta. Ya kah, "Innakum la tasa'unan nasa bi amwalikum, walakin yasa'ukum minkum bastu wajhin wa husnu khuluq." Tuh ta, ya kah? Ni kada, uma ai, sampai-sampai kucing di rumah ta kada wani baparak. Napa dikit-dikit ningkalung aja lawan kucing. Ya kah, ya kah? Nah, ada Rasulullah, ya Allah. Urang tuh liut lawan Nabi nitu, liut. Siti Khadijah kayapa? Siti Khadijah itu perempuan yang cantik. Ya kah, konglomerat pulang. Pak Sri Mulyani kada napa-napanya tu Siti Khadijah ni. Ya kah, hibak urang sudah, nang orang-orang nang pejabat macam-macam, ya kah, meminang Siti Khadijah, Siti Khadijah kada mau. Kada mau. Tapi limbah melihat Nabi, Siti Khadijahnya lucut lawan Nabi. Ya kah, yang menakuni tah, mau kah ikam kawin lawan urang, jar. Jadi di situ aja siapa gerang jar baalih, ya nang duduk di sini tadi nah jar. Nah, ya kah? Nah, kaya itu tah. Nah, jadi ya kah, ikam jangan sakali-kali mendatanginya jar. Sakalinya jar urang Yahudi, bihaqqi Taurati Musa la tamna'uni, ya kah, min ziyaratihi. Nah, ujar si Yahudi ini, dengan haknya Tauratnya Nabi Isa, janganlah engkau larang aku handak mendapati itu Muhammad. Jangan ditangkat-tangkatilah demi Tauratnya Nabi Musa. Orang Yahudi mendengar Nabi Yahudi ini bersumpah dengan Taurat, maka dia tidak berani lagi untuk melarangnya. Fa'azinu lahu, maka meizinilah mereka itu kepadanya. Ai, kaya itu tah, artinya kada kawa ditangkati lagi, silahkan ya sudah. Mana, Pak? Fasara farahila rahilatahu, maka si Yahudi ini pun mengendarai kendaraannya. Napa kendaraannya bahari itu yo? Pesawat lah, ya kah, Gojek kah, kereta cepat lah? Kada, zaman itu napa paling canggih, napa sudah? Onta. Ya kah, menuju dari Madinah menuju ke negeri napa? Dari Syam menuju ke Madinah. Ya kah, urang wahini tah onta tu ya wadah kita napa tah? Sapi ya lah. Sapi lo, rancak sapi nang maangkut kayu kan itu. Nah, jar sapi. Nah. Ya kah, wayah apa sampainya, maka mulai nang di Kandangan, di Pahuluan itu. Ya kah, ya katukannya urang nang mengendarai tah guring aja di dalam situ. Jadi kan limahnya subuh, nah hanyar sampai bangun. Sakalinya sapinya bajalan. Nah. Ada lah urang menyenyarik, ya kah, diputarnya sapi itu, dibulikakannya ke mana? Ya, dibulikakannya ke hulu sungai. Sakali subuh bangun, alhamdulillah sampai jar. Saya dilihati dibuka rumah sorong jua. Ya kah? Kapupurunan banar nih tuh. Ini orang Yahudi ini nah naik onta nah. Fasara, ya kah, marhalatan fil yaumi wal lail. Maka dia berjalan sehari semalaman tuh kurang lebih 50 kilo sehari semalaman. Ya sini-sini ke Banjar nah naik onta sehari semalaman nah, ya kah. Setiap hari ini menjalani samarhalah. Falamma dana minal Madinah, maka manakala, ya kah, parak banar sudah sampai ke kota Madinah. Ya kah? Parak sampai di kota Madinah. Kana awwalu man istaqbalahu Salman Al-Farisi. Sakalinya awal-awal orang yang ditemuinya handak masuk kota Madinah yaitu Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi. Al-Farisi urang mana? Orang Paris ini urang mana? Salman Al-Farisi ini urang mana tah? Urang mana? Yang jelas lain urang Cempaka lah, ya lah. Salman Al-Farisi urang mana, Paris? Urang mana? Paris napa? Iya sudah, dia kada tahu. Ya kah? Paris ini urang mana Paris ini? Paris ini urang Persia, urang Iran lah, jangan Paris Perancis. Apa hubungannya orang Eropa ke sini? Ya kah, ini Salman Al-Farisi orang Persi. Orang Persi itu orang Iran. Jadi kana awwalu man istaqbalahu Salman Al-Farisi wa kana hasanal wajhi. Salman Al-Farisi ini urang bungas. Urang Iran bunga-bungas. Wah, urang Iran pian bunga-bungas. Ya kah? Nah, jadi ya kah, wa zanna annahu Muhammad. Dan Yahudi ini mengira bahwa Salman Al-Farisi ini urang napa? Inilah ngaran Muhammad, apang bungas. Apang bungas nih. Padahal wa qad tuwuffiya mundu salasati ayyam. Padahal Nabi Muhammad waktu lang inya datang tadi sudah meninggal selama 3 hari. Sudah meninggal 3 hari, ya kah? Lalu inya wa zanna annahu tadi Muhammad. La faqala Salman, ana abduh, jar Salman. Aku bukan Muhammad, aku ini hambanya, aku ini budaknya, ya kah? Aku ini pembantunya, ya kah? Aku ini pembantunya, jar Salman, aku ini budaknya Muhammad, ya kah? Lalu inya mengucap, ya kah? Aina huwa? Mana Muhammadnya, mana? Kada sabar lagi, padahal Rasulullah sudah meninggal sudah berapa hari? Sudah 3 hari. Meninggal sudah 3 hari. Jadi limbah itu, limbah 3 hari, Mbah Salman bingung nah. Aina huwa? Mana ia? Jadi fatafakkara Salman, maka Salman pun berpikir, In qultu, jar Salman, seandainya aku katakan annahu qad mata, bahwasanya Rasulullah yang dicarinya dari jauh-jauh dari negeri Syam, aku padahkan Nabi Muhammad itu sudah meninggal, raja'a, dia pasti akan bulik. Ya kah? Kasian banar nih. Kada gegampangan antar negara. Ya kah? Ya kanya nang jalannya nyaman, nang jalan tol. Ini napa jalan nang napa? Pasir nitu ya kanya ada urang bajualan pentol. Arada, empan apa? Jar Salman, amun aku padahkan Muhammad sudah meninggal, raja'a. Wa in qultu annahu hayyun, wa in qultu innahu hayyun, tapi amunnya seandainya aku padahkan bahwasanya Muhammad itu masih hidup, fa ana kadzdzab, aku berarti bedusta, jar Salman. Saraba salah nih jar Salman nih. Menapa? Jadi ujar Salman, ta'al ila ashabih. Ayo sudah kaya ini ja. Kita manangi sahabat-sahabat Nabi Muhammad aja. Ya kah? Fadakhalu al-masjid. Maka mereka itu masuk ke masjid. Yang jelas bukan Masjid Al-Fatah lah. Al-Fatah, Al-Falah kah? Al-Falah nih. Masuk ke masjid. Sakalinya limbah masuk ke masjid, limbah masuk ke masjid, lalu ja, "Assalamualaikum ya Muhammad," jarnya. Ujar si Yahudi nih, "Assalamualaikum ya Muhammad." Kenapa? Karena dia mengira Nabi Muhammad ada di mana? Di masjid. "Assalamualaikum ya Muhammad." Wa hajal buka. Limbahnya mengucapkan "Assalamualaikum ya Muhammad," karena zannan annan nabi fihi, karena dia mengira bahwa Nabi itu ada di masjid. Hajal buka, lalu samasjitan urang menangis saja. Samasjitan menggelegar urang menangis. Ya kah? Urang menangisan samasjid. Ya kah? Jadi jar urang nitu, jar sahabat Nabi. Jadi sahabat Nabi limbah Nabi Muhammad meninggal tu karena kawanya lagi bulikan, bahabis di masjitan aja sabarataan. Ya kah? Kesedihan. Jadi ujar urang tu, ya kah? Laqad jaddadta jirahatana. Hai orang yang masuk, ikam nini macam-macam aja. Iya pulang ena, ya kanya koreng maginnya pulang napa nih? Bebangkak maginnya eh. Ya kah? Qad jaddadta jirahatana la'allaka gharib. La'allaka gharib. Ini nya lain lagi pang. Ikam nini urang anyar nang nih. Ya kah? La'allaka gharib. Ya kah? Ama alimta, ikam kada tahu kah, annan nabi qad mata munzu salasati ayyam. Ikam kada tahu kah, Nabi Muhammad ini sudah meninggal 3 hari sudah. Nah, mun Salman, jar Salman, aku kada kawa mengucapkan itu. Mbah napa? Limbahnya mendengar bahwasanya Rasulullah itu sudah meninggal 3 hari, lalu jar urang tu beucap, "Wa hazanah, aduh sedihnya aku, wa dhiya'a safari, aduh sia-sia perjalananku yang kutempuh dari negeri Syam. Ya laita ummi lam talidni, yakanya pang mamaku ni kada usah melahirakan aku. Wa idza waladatni, ya kah, seandainya mamaku itu melahirakan aku jua, ya kah, mudah, kenapa jadi aku membaca kitab Taurat? Yakanya pang aku kada mendapati sifat-sifat Nabi di Taurat. Seandainya pang aku ini, ya kah, tabaca jua Taurat, yakanya pang aku talihati, tatamuni lawan Nabi Muhammad. Ya kah? Nah, maka itulah kesedihannya si orang Yahudi ini. Si orang Yahudi ini. Mbah napa? Jadi ujar orang Yahudi, "A Aliyun huna?" Di sini adakah nang ngarannya Ali, artinya? "A Aliyun huna?" Di sini adakah yang namanya Ali? Jadi ujar Sayyidina Ali, "Na'am, ana Ali." Ya, aku ini Ali. Jadi ujar orang Yahudi, ya kah, "Qad wajadtu ismaka fit Taurat." Hai Ali, ya kah, bahwasanya aku gin mendapati ngaran ikam tu ada di kitab Taurat. Ham, sampai sahabat tadi kuya di situ, ya kah? Lalu mengesahkan, lajui artinya kesahakan. Lalu ujar Sayyidina Ali, Rasulullah itu, ya kah, laisa tawilan wala qasiran, ya kah? Nabi Muhammad itu, tulung pang kesahakan, kesahakan kaya apa artinya? Nabi Muhammad itu urangnya tinggi kada, pendek kada. Tu Rasulullah kaitu, tinggi kada, amunnya tinggi ngarannya ancau. Ya kalo, han, endek kada, amunnya rendah ngarannya endek. Jadi Nabi itu tinggi kada, Pendek kada, tetapi Nabi tu sedang, khairul umur ausatuha. Makanya cak napa tu ada cak syair-syair urang bemaulitan napa jar? Wa ahsanu minka lam, napa jar? Ha? Wa ahsanu minka lam tara qattu aini. Mataku seumuran kada pernah melihat urang lang sebaik rupa mangkaya pian. Oh, ya kah? Ya kah? Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u. Ya kah? Babinian seumur hidup kada pernah melahirkan anak sebungas pian. Oh, ya kah? Wah, bungas banar Rasulullah. Ya kah? Ka'annaka, ya kah? Ka'annaka wa annaka khuliqta mubarra'an an aibin. Pian itu, wahai Rasulullah, diciptakan karada aibnya sedikit jua pun. Karada wadaannya kita. Pian itu dilahirkan karada wadaannya. Ka'annaka khuliqta kama tasya'u. Pian itu diciptakan mangkaya pian nang memesan. Ya kah? Jadi Rasulullah nitu, ya kah, diciptakan Allah mangkaya Nabi nang bepesan, idung ulun kaya ini, telinga ulun kaya ini, tingginya kaya ini. Daripada Rasulullah tu urangnya, wah, bungas banar. Iya kah? Bah, mantap Rasulullah nitu. Makanya banyak urang-urang bahari limbah melihat Nabi tu lo berdoa aja, "Ya Allah, butakan mata ulun. Ulun kada hakun lagi melihat mun sudah terlihat Rasulullah." Ya kah? Jadi kita ni pang rindu jua kalau Nabi, kada kah? Ya kah? Bahari, bahari, bahari Rasulullah beulah Masjid Quba. Beulah Masjid Quba. Lalu diulahkan mimbarnya ni dari napa? Dari pelapah batang kurma. Limbah kalawasan, lalu diulahkan sahabat, ya kah, anu, mimbar nang asli nang bagus. Limbahnya diulah, sakalinya di masjid ni sabarataan, saisi masjid ni urang mandangar ada urang nang manangis. Padahal kadada nang manangis, baradaan, yahinnu, baradaan. Sakali dilihati, dicarii, sakalinya batang kurma nang manangis. Batang kurma. Kanapa jar Nabi jadi manangis? Pian kada manjajak ulun lagi, artinya. Jar batang kurma, pian kada manjajak ulun lagi. Pian pang sudah diulahakan napa? Anu, mimbar nang bagus. Ulun kada pian jajak lagi. Lalu jar Nabi, dipusut Nabi. Aja, jar Nabi, sabar aja lah. Kena ikam di akhirat kena ikam masuk surga lawan aku, jar Nabi. Ya, kawa ikam cagarnya dijajaki urang-urang alim, urang-urang solih, lalu nya ampih. Makanya rawi hadis sidin, apabila sidin mengesahkan hadis mengenai masalah batang kurma ni, sidin menangis rawi hadis ni. Para, ya kah, wa ya ibadallah, sidin, wahai ibadallah, ini puhun kurma, ini batang, ya ta inya menangis, kenapa? Rindu dengan Rasulullah. Lang ikam manusia nini pang, lang diandaki akal nini pang, masa ikam kada rindu lawan Rasulullah, ya kah? Nah, lalu dikesahakan. Jadi Nabi itu, ya kah? Nabi itu urangnya kada apa? Kada tinggi, kada pendek. Ya kah? Anu napa? Anu, kepala Nabi itu bundar, kada anu kaya itu, kada bulat. Jadi siapa? Ujar Sayyidina Ali, mata sidin itu galak. Nah, alis sidin tu tipis tapi panjang, dada sidin babulu, ya kah, dikesahkan kaya itu. Jadi ujar siapa? Ujar Yahudi, bujur ikam Sayyidina Ali ya. Dasar mangkaya itu sifat Nabi Muhammad nitu di mana? Di dalam kitab Taurat, ya kah? Kita cepati bahasa kita aja sudah nah. Ya kah? Lalu ujar siapa? Ujar Yahudi, aku handak batakun kawa, adakah sisa-sisa baju Nabi kah, jar. Aku pang handak mencium, artinya. Lalu ujar Sayyidina Ali, wahai Salman, sekarang ikam pergi ke rumahnya Fatimah, kesahakan lawan Fatimah, aku handak minjam, ya kah, baju abah ikam tuh. Ya kah? Diketok. Assalamualaikum. Sakalinya Siti Fatimah lagi bersedih di rumah. Hasan Sayyidina Husin pun lagi menangis. Siapa lang mengetok pintu lang anak yatim nini, jar si Fatimah. Jadi Salman, ulun Salman Al-Farisi. Oh, ikam kah? Jadi bukai, baapa? Ulun disuruh laki pian handak meinjam baju pian. Eh, baju siapa deh? Baju Rasulullah. Kenapa siapa handak minjam? Ada urang di negeri Syam. Di negeri Syam jauh-jauh handak bedapat abah, sakalinya abahnya meninggal. Jadi barang bajunya barang nang diapa? Nang diinjam. Sakalinya Dibukanya, diambilkan oleh Siti Fatimah, dicium oleh Siti Fatimah, limbahnya dijulung lawan Sayyidina Ali. Limbah dijulung lawan Sayyidina Ali, maka baju Nabi pun dicium oleh Sayyidina Ali. Maka sahabat Nabi pun beparabut mencium baju Nabi. Limbah itu hanyar dijulung kepada orang Yahudi, limbahnya orang Yahudi mencium, "Ma atyaba hadzihir raihah." Aduh, jar orang Yahudi, harumnya ini, ini harumnya lain harum biasa, luar biasa harumnya, jar nih. Ya kah? Lalu si Yahudi ini beucap, ya kah? Ya Allah, ya kah, ulun bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali pian, dan bahwasanya si pemilik ini baju, yaitu Muhammad, adalah memang Rasul pian. Ya Allah, seandainya keislaman ulun ini pian terima, ya kah, cepat matiakan ulun wayah ini jua. Artinya, limbah itu, limbah beucap tu, mati. Si Yahudi ini mati, mati dalam keadaan cinta kepada Rasulullah, mati di dalam husnul khatimah. Maka dimandikan oleh Sayyidina Ali, dikapani oleh Sayyidina Ali, dan dikubur di Baqi. Nah, para hadirin, ini setengah daripada berkat urang ini cinta kepada Rasulullah. Maka dimatikan oleh Allah Ta'ala di dalam husnul khatimah. Dah, kaya itu jua mudah-mudahan kita nang hadir di sini, nang kita merayakan maulidnya Nabi, yang mana ini setengah daripada tanda kecintaan kita kepada Nabi. Ya kah, mudah-mudahan kita, ya kah, di dalam akhir umur kita dimatikan oleh Allah Ta'ala di dalam husnul khatimah, di jalan yang benar, jalan yang benar, di jalan yang betul. Jangan nang salah lah, nya ada jua nang salah. Ya kah, urang bahabar lawan kuitan. Pa Anang, jar, anak pian mati, Pa Anang ai, jar. Di mana? Di jalan tol. Jadi jar Pa Anangnya, "Alhamdulillah, anakku mati di jalan tol." Jadi jua urang bakisah, "Kenapa tadi mati?" jar. "Memang aku berdoa siang hari siang malam, ya Allah, mun pian matikan anak ulun itu, matikanlah dia di jalan yang lurus, ya Allah." Sakalinya di mana? Di jalan. Nah, ini parah nih, parah nih. Ya kah? Jadi mudah-mudahan kita nang hadir di sini, ya kan? Kita nang hadir di sini, ketika kita wafat, kita dimatikan oleh Allah dalam husnul khatimah. Ujar Nabi, "Tamamun ni'mah al-mautu alal iman." Sempurnanya nikmat itu mati dalam keadaan beriman. Nah, ini yang kita harapkan, ya kan, dengan berkat, mudah-mudahan dengan berkat maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi, ya kan, ulun ingin mengucapkan selamat buat warga di sini yang telah memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga ulun ingin mengucapkan, nah, ya kan, banyak-banyak terima kasih ulun diundang, yang mana berarti ulun diikutsertakan dalam rangka memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ujar Imam Qustulani rahimallahu mra'an ittakhadha layaliya maulidihi sallallahu alaihi wasallam a'yadan. Ya kah? Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat buat orang-orang yang menjadikan bulan-bulan Maulid ini setiap harinya, tanggal 1 kah, tanggal berapa kah, dijadikannya seperti malam hari raya, ya kah? Alhamdulillah, di sini mungkin nih lebih daripada hari raya lagi urang kan ini. Tanda kita bergembira dengan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mungkin itulah sedikit nang dapat ulun sampaikan. Yang penting kita hari ini merayakan kelahiran Nabi, tanda kita bersenang-senang, tanda kita gembira, tanda kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nikmat yang sudah ada yang di diri kita ini, berkat kita mensyukurinya, mudah-mudahan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin itulah dulu yang dapat ulun sampaikan. Ya, ulun minta ampun, minta maaf seandainya ada yang tidak berkenan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.